Tout le monde, est-ce que ça va? J'espère que vous êtes très bien. Donc, on va la leçon de français. C'est les types de phrases. Le titre de cette leçon, c'est les types de phrases. On va commencer demain. On va commencer maintenant. Donc, les types de phrases. On a la phrase déclarative, la phrase exclamative, la phrase interrogative et à la fin c'est la phrase impérative. Donc غادي نعرفوا كل وحده من هاد لي فراس. دونك في هاد المربعات اللي رسمت لكم هنايا غادي نكتبوا لي تيب دو فراس. غادي نكتبوا واش بوين ولا donc la phrase déclarative à la fin de cette phrase. مثلا عندنا جملة أي جملة par exemple Ahmed mange une pomme. مثلا كتسالي c'est une phrase déclarative et à la fin de cette phrase c'est un point. Et la deuxième exemple la phrase exclamative. donc عندنا la phrase exclamative كتنتهي علامة تعجب كيف ما كنقولوا ليها. À la fin de cette phrase point d'exclamation. Il s'appelle point d'exclamation. C'est point exclamation point interrogation et à la fin point exclamation. Regardez, هنايا عندنا les deux exclamations. C'est un point exclamation. هادي وهادي c'est un exclamation لكن ما كي هادي c'est un point donc exclamation la phrase exclamative ماشي هي la phrase impérative. la exclamative بوحدها ولا impérative بوحدها. donc هاد exclamative و impérative ما كيتشابهوش. exclamative تعني impérative تعني الأمر و exclamative تعني دونك هنا عندنا الأمر ولكن هنا عندنا التعجب. هنا هذه تعجب حقيقية. هذه الأمر impératif. par exemple نعطيكم في الأمر في l'impératif كاينين trois des choses qu'on va faire pour la phrase impérative. On va donner un ordre ou bien un conseil ou bien interdiction. Un ordre ou bien un conseil ou bien une interdiction. Par exemple, un ordre. Je fais par exemple pour la phrase qui donne un ordre. Donc, le premier exemple, prenez les cahiers. Donc, c'est un ordre. C'est أمر. هو أمر. Un conseil, travailler les exercices. Les exercices, par exemple, كنقولوا عندنا الاختيار. un conseil عندنا اختيار. عندنا الاختيار زعما travailler l'exercice. أنا بغيت ما نخدمش les exercices. travailler les exercices. Et la dernière exemple, ne mange pas beaucoup de sucreries. زعما ما كناكلش بزاف ديال السكريات. c'est une interdiction. Ne pas. Donc on a ne pas. تحيطوا هذا الفعل c'est un verbe. هذا verbe. On découpe la phrase maintenant. Pardon, عرمت عليكم بزاف ديال لي leçons. ميرسكم ديكوبي ولا بغات حقاش كيطلبوها منكم. غنبداو في la première. C'est la première non. Prenez
prenez à quel شنو هذا واش فعل ولا اسم le nom grammatical زعما النوع ديالو واش هو فعل اسم حرف مفعول به فاعل شنو هو سي ان فيرب دونك النوع ديال بروني دونك النوع ديال البروني هو سي ان فيرب prendre les c'est un article défini cahier c'est un mais les cahiers نوع هذا الاسم نوع هذا الاسم لي كايي سيتان جمع هو عرفناه جمع ولكن النوع ديالو واش هو سي او دي سي او اي سي سي ال سي سي ام سي سي تي واش كومبليمون d'objet direct complément d'objet indirect complément circonstanciel de temps complément circonstanciel de lieu ou bien complément circonstanciel de manière وحده من هادو دونك من طبيعه الحال غادي يكون سي او دي دونك هو سي ان كومبليمون دوبجي ديريكت لا دوزيام سي نفسها سي لا بحال عندهم بحال travailler verbe les articles définis exercice les exercices c'est au D ne pas c'est un pardon ما نكملش معكم la dernière phrase parce que la batterie était très faible غادي يشارجي لي دابا دونك غادي نقول لكم دابا الا بغيتو تجبدوا القناه ديالي غادي تكتبوا مجدولين جنات كوم لو سويفون دونك الا بغيتو تجبدوا القناه ديالي ولا توريوها لحبابكم تقدروا تستافدوا من هذا الدرس هو راه ديال المستوى السادس غتكتبوا مجدولين جنات اكري كوم سا مجدولين كيف ما كتكتبوا انا نوريكم كيفاش كتكتبوا نتوما تو j'espère que je pense que tu écris مجدولين كوم سا جنات نو في الحالة المدنية كتكتب مجدولين جنات كوم سا علي au revoir كنتمنى ان هذا الدرس يعجبكم وتستافدوا منه اكثر ويمكن لكم تفعلوا الجرس وديروا لايك لكي يصلكم كل جديد وغادي تتابعوا معنا الفيديوهات الأخرى قريب إن شاء الله. Allez, au revoir.